principale dotée de la Radio Plus Turf Plus 10th Anniversary Cup. Voilà, c'est parti pour cette épreuve phare. Bon départ pour eh bien Polar Falcon, sollicité Red Lucifer, Esteco à l'extérieur, Solar Symbol pour l'instant qui tente de rester au contact. Red Lucifer, donc un primo de trait devant Esteco, Solar Symbol donc qui assiste. Ensuite on retrouve Polar Falcon, de leur sillage on retrouve National Play. Intercontinental est en 7-8e position à l'extérieur de National Play. Ensuite il y a Il Sagiatore, Sports Factor, Dealer's Choice et Al's Deputy. En pleine descente donc, bientôt plus que 900 mètres à parcourir. Solar Symbol est finalement parti avec Esteco qui arrive en deuxième position à l'extérieur de Red Lucifer. Intercontinental se rapproche tout juste à l'extérieur de Polar Falcon. Ensuite, il y a Il Sagatore. Il y a National Play, Sports Factor, Dealer's Choice, Al's Deputy. Bientôt plus que 600 mètres à parcourir avec Solar Symbol qui a toujours l'avantage. Voilà que Esteco va forcer l'allure. Red Lucifer est toujours bien placé en troisième position. Intercontinental reste bien dans le coup, tout comme Il Sagatore qui suit le favori comme son ombre. National Play est encore bien dans le coup alors que les chevaux abordent la cour pour entrer en ligne droite finale avec Solar Symbol qui va tourner en tête avec Red Lucifer qui va faire l'effort à l'extérieur. Intercontinental et Il Sagatore voient le jour. Il y aura lutte pour la victoire. Il Sagatore qui a mis le nez devant, lancé par Robbie Buck. Il Sagatore qui fait parler sa classe pour s'imposer devant Intercontinental et National Play. Et la voilà la première de Robbie Buck cette saison avec Il Sagatore.